Serangan jantung. Hah? Serangan jantung? Untung ada aku. Masa? Yang ngobatin. Dia lagi serangan jantung. Kamu kasih saran apa dia? Mertua kamu. Iya, aku mertua. Iya. Kena serangan jantung. Saya bilang aja, "Po, Po, Po. Iya. Serangan jantung." Iya, Tong, gimana obatnya? Gampang, Po. Serang balik. Kena. Gua bawa CR. Cuma tawuran. Lah, serang balik gua. Wah, anak mana lo? Anak mana lo? Cuma berantem. Gua ini gua gila-gila lu. Serangan jantungnya gua serang lagi. Orangnya panasan. Lah, gua sewot. Kamu sering minum yang manis-manis, kebanyakan gula. Ini penyakitnya kencing manis, Bu. Gimana? Iya, Gila kah? Kencing manis. Emang lu pernah ngerasain? Belum disebut kan? Emang bener dia penyakitnya kencing manis? Iya. Kok kamu tahu? Coba dah. Enggak, kemarin kencing gua minum enggak manis. Apa dong? Anjep. Mau gua pakein gula gua mah. Jorok nanti. Ini bener pacar lu gila kali ya? Capek gua. Lu ngata-ngatain pacar gua gila lu. Aku beliin handphone untuk kamu. Asik. Makasih sayang, kamu beliin aku handphone. Oh iya, dia pacar ya? Tapi handphonenya handphone tipe lama. Gak apa-apa, aku mah tipe lama juga. Handphonenya itu batu baterainya ditanam. Tanam. Batu baterai Nah, tanam. emang sekarang zaman sekarang batu baterai ditanam Iya. lah. Kalau dulu kan bisa copot. Tahu ya kalau batu baterainya ditanam itu panennya kapan ya? Pusing aku. Jawab bro kalau ditanya. Gila lebay ini mah gua. Batu baterai tanam, panennya kapan? Emang lu nanam singkong? Bukan nanam singkong, aku nanam pisang. Nanam pisang? Iya. Oh, nanam pisang. Doyan ini enggak? Jantung pisang. Betul, yang jantung pisang mah diiris-iris pakai teri enak banget. Iya. Ih, nggak nyampe diiris ini mah. Nah, enggak. Jantung pisang. Iya. Dornya latah jantungnya. Betul. Kok Jantung latah? pisang. Pantes Jantung pisang langsung gue bilang, dedek, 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 dedek. Di malah latah langsung ayam.